Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para asatid, para sesepuh, para bini sepuh, sedaya para jamaah yang dimuliakan dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah di malam hari ini kita masih dimampukan oleh Allah untuk istiqomah akan pengawasan di musola yang kita cintai ini kelawan sehat walafiat. Mugi-mugi sedaya sing rawuh tetap diparingi ilmu ingkang manfaat barokah, umurnya dijadikan umur yang padat dengan taat kepada Allah, mencintai Rasulullah, dan mudah-mudahan mendapatkan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Pada pengajian yang lalu kita membahas fadilah orang yang bertakwa. Di antaranya yaitu orang tersebut akan mendapatkan kemuliaan dunia dan di akhirat. Terus dalam sudah cerita kepada panjenengan, orang yang dimuliakan itu kedudukannya pasti beda dengan orang yang tidak dimuliakan. Orang alim yang dimuliakan dengan orang alim yang tidak dimuliakan kedudukannya juga berbeda. Di dunia kelihatan mencolok perbedaan antara orang yang mulia dengan yang tidak mulia, napa malih mangke teng akhirat. Pasti perlakuannya juga istimewa. Perlakuan Allah kepada orang yang bertakwa itu istimewa. Semuanya disiapkan. Tempatnya pun pasti dibedakan antara orang yang bertakwa dengan orang yang kurang bertakwa. Pun begitu pula sebagian ulama mengatakan tabaqatul jannah, yaitu tingkatan-tingkatan surga besok itu tergantung ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar dengan kesungguhannya, sepenuh hatinya. Ada yang separuh-separuh, ada yang seperempat dan seterusnya. Hanya Allah taala yang saged menilai itu semua. Oke, mudah-mudahan kita ini insya Allah jadi orang yang mulia dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Qala ulama, berkata para alim ulama radhiyallahu taala anhum, at-taqwa ibarah an imtithal awamirillah ta'ala wajtinab nawahihi zahiran wa batinan ma'a istish'ari ta'zim wal haibah wal khasyah wal rahbah minallah. Qala ba'dul mufassirin rahimahumullah fi qawlihi ta'ala ittaqullaha haqqa tuqatih huwa an yuta'a fala yu'sa wa yudhkar fala yunsa wa yushkar fala yukfar, intaha. Berkata para alim ulama, takwa itu adalah ibarat dari melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah, zahir wa batin. Ketok gak ketok wong, lek ngamalaken perintah nggih dilakoni, menjauhi larangan ketok gak ketok nggih dijauhi. Ini takwa. Kalau kelihatan orang sih rata-rata saged nggih ketinggal tiang salat istiqomah atau maca sholawat tasbihan depan orang, niki masih umum, semua orang juga begitu. Tapi kalau sudah tidak dilihat orang ning omah tasbihan apa ora? Ngaten. Sebagaimana di dalam kitab Bidayatul Hidayah dan syarahnya yaitu Muruqul Ubudiyah Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani, beliau menyebutkan di antara amalan Rasulullah niku sing mboten ketinggal adalah sholat sunnah di rumah. Beliau itu Kanjeng Nabi itu sholat sunnah rawatibnya lebih sering di rumah. Sebagaimana juga disebutkan riwayat Imam Abu Dawud bahwasanya Kanjeng Nabi niku sholat sunnah qobliyah subuh di rumah. Sunnah qobliyah subuh di rumah. Kalau di sini mah pasti insya Allah katah nomone, katah ngelakoni ini, kadang ngenteni imam. Di rumah bagaimana? Dan itu nilai mujahadahnya. Nggih, tiyang lek wis kadung salat qobliyah subuh di rumah niku kajenge budal aras-arasen. Apalagi kait metu maju nyusul maju. Saken jengking. Apalagi kait metu omah ngoten nggih, kait
buka lawang dadak napa komat. Waduh, rasane males ngoten niku. Nggih. Nah, ini tergantung keimanan atau takwa seseorang masing-masing. Wonten tiyang sing nyaman salat sunah qobliyah di rumahnya, ba'diyah pun di rumahnya. Ada orang yang imannya memang tidak bisa kalau di rumah tambah gak sembahyang. Ya mending napa namine salate ning mushola atau teng masjid. Pertanyaan ini pernah disampaikan kepada Habib Soleh ketika hari Rabu malam Kemis di Masjid Jamek ngajar kitab Minhajul Qawim, Syarah Muqaddimatul Hadramiyah. Babnya bab sholat witir. Di situ disebutkan beberapa amalan Rasulullah yang Nabi jarang meninggalkannya. La hadar wala safar. Baik ketika Rasulullah niku tidak kemana-mana atau tetap di Madinah, atau ketika Rasulullah keluar safar, tidak pernah ditinggal oleh Rasulullah. Di antaranya sholat sunnah rawatib. Namanya rawatib muakkadah, yaitu sholat sunnah rawatib yang jumlahnya 12 rakaat. Nabi dawuh dalam hadis riwayat Imam Ibnu Majah, barang siapa yang maknanya nggih, barang siapa yang sholat 12 rakaat nggih, tiap hari siang dan malamnya, maka Allah akan bangunkan baginya satu istana di surganya Allah. Ulama sedaya sepakat 12 rakaat ini adalah sholat sunnah rawatib. Apa saja itu? 2 rakaat sebelum subuh. Niki dieling-eling nggih. 2 rakaat sebelum subuh. Wah, sing nomor kali ini rada abot. 4 rakaat sebelum zuhur, hadirin. 4 rakaat sebelum zuhur. Yang ketiga, 2 rakaat ba'da zuhur. Wis piro bulan? 8. 2 rakaat ba'dal maghrib dan 2 rakaat ba'dal isya. Pinten totale? 12. Ulangi. 2 rakaat sebelum subuh. 4 rakaat sebelum zuhur. Kalau langsung hitung loro. 2 rakaat ba'da zuhur, Kemudian 2 rakaat ba'dal maghrib, 2 rakaat ba'dal isya. Barang siapa yang menjaganya, menjaga 12 rakaat ini, 1 hari 1 malam, 24 jam, maka Allah akan bangunkan istana di surganya Allah. Gak perlu ngeduk gawe pondasi, gak leren tuku boto, ngudek semen, ngecor. Dawuhipun Kanjeng Nabi, banallahu lahu baitan fil jannah. Allah akan bangunkan untuknya rumah di surga. Hadirin, kalimat rumah ini tergantung siapa yang mengucapkannya. Contoh, lek RT sampean ngomong teko dhisik Pak RT kok dungaren riwa-riwi gelek metu teko Cipta Mulya, wah aku duwe omah ndek Pake Saji. Duwe omah ndek Pake Saji. Kira-kira bayangan sampean sak pira omahe? Iki Pak RT tuku omah pira? Sak pira? Paling ya omah biasa. Pake Saji pisan. Munggah sing ngomong RW sampean. Teko ndi Pak? Teko omah anyar iki lho mari tuku. Pak RW sing tuku. Luwih apik timbang omahe Pak RT mboten? Iya. Lurahmu sing ngomong. Anu, tas tuku omah kowe. Ndi Pak? Gak mungkin Pake Saji. Pundi? Raya. Omahe sak pira regane sak pira? Lek ngarani padha omah. Munggah wali kota sing kena Covid itu, Pak. Jare, kalau saya enggak percaya. Wali kota tuku omah, kira-kira nanti omah, kira-kira daerah mana kira-kira? Cipta Mulya. Oh gak mungkin. Wali kota duwe omah Cipta Mulya, gak mungkin ta Pak. Gak kelas. Pundi? Boring. Omahe apik enggak? Wah apik, omahe wali kota kok. Munggah, dhuwure wali kota apa jenenge? Gubernur. Ojo langsung presiden aja. Iki PPKN biyen oleh piro iki. Gubernur, ayo gubernur. Gubernur yo ngarani, saya baru beli rumah. Podo ndak ambek omahe wali kota? Gak podo, gedean di omahe gubernur, larangan di omahe gubernur. Dure menteri.
Dhuwur maneh presiden, ini yang matur Allah. Banallahu lahu baitan fil jannah. Allah akan bangunkan untuknya satu rumah di surga. Surga niki kaplingane larang hadirin. Kaplingane larang swarga niki. Dalan mlebu kaplingane jenenge husnul khotimah. Gak husnul khotimah gak mlebu kaplingan iki Sanusi. Kaget deh lu, kok kulo soalnya aku cinta nang sampean. Mungkin ane protes min, ngene. Kok kulo terus ya Ustaz lho, tak jawab saiki. Engko tak ganti amin kok cemburu kon. Paham ya? Kaplingane larang, tentune bangunane ya larang. Sing matur Allah, gak mungkin rumah biasa, pasti rumah yang istimewa. Menurut dunia ya pasti mahal hadirin, tapi Allah lewat lisan Kanjeng Nabi paring dalan. Sholato rolas rokaat ini dijogo, Kanjeng Nabi ora tahu ketinggalan. Kita hitung saja umurnya Rasulullah. Kalau hadis ini turunnya ketika di Madinah Al-Munawwaroh, perintah sholat itu tahun kedua setelah perang Badar. Berarti 8 tahun. Betul ya? 10 tahun di Madinah dikurangi 2 tahun. Soalnya tahun kedua baru perintah sholat Isra Mi'raj, tapi tata cara sholat setelah perang Badar. Sampun? 8 tahun ae. 8 tahun Kanjeng Nabi ora tahu ninggal. 1 tahun itu 360. Kalau 8 tahun berarti 360 kali 8. Piro? Han? Siki wis jawabane akeh ngono wae. Jan 36 kali 8. Piro Gus? Gus. Ya Allah ya Allah. 8 4 12.000 2.800 kali loh itu 1 hari Rasulullah tidak pernah ninggalkan 12 rakaat. Kalau kita hitung satu Salat Muhammad 1 hari dapat 1 istana, berarti istananya Rasulullah ada 2.800 selama sepanjang umur itu. Itu kalau Kanjeng Nabi ngelampai dewe. Bagaimana kalau Rasulullah sholatnya di Madinah dikalikan 1000 kali lipat, dikalikan kalau di Mekah dikalikan 100.000. Bagaimana kalau Rasulullah mengajarkan kepada para sahabat, bersambung ini sanad sampai malam ini dalam sampaikan kepada panjenengan, terus sampean lakoni lho lak piro pahalane. Istana Rasulullah wakeh berarti wakeh Kanjeng Nabi, dan istana itu bukan untuk Rasulullah sendiri tapi buat kita umatnya hadirin. Ayo bareng-bareng. Tadi dicatat 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat. Niku tok sing abot 4 rakaat qobliyah zuhur niku tok lho. Wabot iku wis salah. 4 rakaat qobliyah zuhur. Terus 2 rakaat ba'diyah zuhur, 2 rakaat ba'dal maghrib, 2 rakaat ba'dal isya. Jangan ditinggal, eman. Siap ngelampai badan? Aduh, lemes ini. Tempe wong-wong ini. Ya nyicil Ustaz, nggih pun monggo. Bismillah, sampai nanti sempurna. Paling berat ya 2 rakaat qobliyah zuhur niku tok. 4 rakaat, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. 4 rakaat qobliyah niku tok sing abot. Tapi seandainya panjenengan niat gak ono sing abot. Kula nyambut damel Ustaz ngasune mek setengah jam. Lah mangan kula niki 20 menit e. Mbek rokokane soalé. Sing 10 menit gawe sembayang, ya wis sembayang isi ae wis. Ya, durung ngomong ya. Gacore kono ya apa terusan. Nah, terus pun ya wis gak apa-apa wis sak isone dhisik. Tapi lek minggu gak nyambut gawe lakonono. Jumatan lakonono, eman. Istana lho, Pak. Tentu istana nih Gusti Allah niku istimewa ta, isis. Gak koyo saiki iki sumuk hadirin ya. Ya, muga-muga nek sing paham niki. Nah, ini. Ini nggih. Ya, sing isor. Nah. Zahir wa batin. Ketok gak ketok uang ya dilakoni. Wancene wis seneng kok. Bah ketok uang, bah gak ketok uang, lek wayahe salat sunah rawatib ya tak lakoni. Ini namanya takwa. Fi imtithalil amr, ngono lho Ustaz.
fi imtithal amr, di dalam melaksanakan perintah. Ketok gak ketok uang tak lakoni. Kenapa? Allah kok sing pirsa, sing nilai. Enak. Nah, tadi balik lagi ketika Habib Soleh ngajar nih gue Minhajul Qawim. Terus ada orang ini tanya, Habib, termasuk sholat yang tidak pernah ditinggal oleh Rasulullah itu selain sholat sunnah rawatib apa, Habib? Habib Soleh matur, sholat sunnah witir. Tidak pernah ditinggal sama Rasulullah. Istiqomah. Bahkan ada riwayat yang menyebutkan witir buat Rasulullah niku wajib. Ini awal dari dawuhipun Kanjeng Nabi, innallaha witrun yuhibbul witra fa'autiru ya ahlal iman. Duh nih, Allah itu ganjil, suka yang ganjil, maka sholatlah witir wahai orang-orang yang ahli iman. Di sini dikelendai kali para alim ulama, Kanjeng Nabi dawuh fa'autiru, berwitirlah kalian ya ahlal iman. Berarti le ono wong iku bengi gak sembayang witir, imane kurang. Kita ini gak pernah witiran kecuali poso. Wis lumayan lah, alhamdulillah. Tapi kerjakan. Al-Habib Abdullah Al-Haddad nanti di babnya di kitab ini mengatakan kalau sampean males sak rakaat ae wis gak apa-apa, monggo ndak apa-apa, sak rakaat bismillah wis. Usolli sunnatal witri rakaatan wis mari wis. Usolli witir rakaatan wis mari. Ya Allah kula niat salat witir 1 rakaat wis mari. Wah enak wis. Sak males-malese ojo ditinggal, eman pahalane gede. Bahkan disebutkan Allah itu nggak ada surga jenenge jannatul witri, surga witir. La yadkhuluha, tidak ada yang masuk ke surga itu kecuali orang yang di dunia terbiasa sholat witir. Mugi-mugi kula lan panjenengan termasuk. Amin ya robbal alamin. Nanti malam kerjakan, sekarang kerjakan tidak apa-apa. Syaratnya sholat witir ba'da sholatil isya, pokok mantun sholat isya langsung wis. Enggak pada sholat isya, wiritan, dongo, witiran. Piro? Siji, yes. Enak gak? Coba satu saat kena wong-wong iki. Siji ngono ae wis. Sekalipun kata Imamul Haddad, ya medhi temen jere mek siji, tapi lah latihan apa? Latihan ta. Wong kene iki playgroup kok sian. Nggih mboten kenyek ya. Nggih dikai abot-abot ditinggal nyambut gawe ku lho. Ayo, eman kan? Ayo jok ditinggal. Paling afdolnya mengerjakan sholat witir adalah di rumah. Wah, iki lho paling abot. Niki paling abot. Apa? Lek wis teko omah, ketok PlayStation, ya Wan. Tulinan mbek anake. Nggih, metu malese. Oleh karenanya kata ulama jenenge zahir batin, takwa nang Gusti Allah iku zahir batin. Lek sampean gak sanggup nglakoni di omah, justru sampean yakin bakal ninggal, kerjakan di sini. Ketok wong gak popo. Sak rakaat gak popo. Eman. Itu jawaban Habib Soleh. Lihat orang yang tambah dekat kepada Allah itu masih sak rakaat gak ditinggal. Eman. Tapi orang yang kurang imannya melihat siji niku koyok-koyok saiki teng lakoni engko witiran engko bareng temenanan wayahe mulih napa waduh langsung wis alasane akeh anu blet nguyuh sing anu sendep petengku luwe akeh akhire ditinggal. Ini orang yang kurang imannya. Ayo. Yang ketiga, sholat duha itu hampir tidak pernah ditinggal sama Rasulullah. Hampir tidak pernah. Terus sholat, walaupun 2 rakaat. Nah, ada ijazah yang saya dapatkan dari guru saya, sambungnya kepada Al-Habib Abdul Qadir As-Segaf, Jeddah, Abdul Qadir bin Ahmad, Wali Qutub. Sholat duha 2 rakaat plus baca ya latif 129 kali. Mari duha 2 rakaat. Kalau jenengan sanggup ya 4 rakaat, kemudian tambah napa? Ya latif 129. Gak oleh kurang, gak oleh lebih. Pas, gak iso dinyang.
Iku kulai sakmono niku Pak, gak badi kula 129. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif 129 kali. Maka kata ulama, kata Habib Soleh, beliau mengatakan delokon dhewe rezekine. Lek gak soge ketoken kupingku. Taruhannya itu, Pak. Lek kon gak soge ketoken kupingku wis. Alhamdulillah. Ono sing ngomong, kok kayak iki Ustaz ngomongnya. Kok gak mulai awal-awal ya. 129 kali hadirin. Setelah sholat duha baru jenengan doa kepada Allah. Allahumma inna duha duhauka dan seterusnya. Gak hafal Ustaz. Allah ngerti wis lek karepe wong cipta mulya gampang dibadek san. Ya, ini mudah-mudahan paringi barokah. Niki bah ketok wong, bah gak ketok wong, ruwet, repot, gak repot, lakonono. Ini namanya imtithalul amr zahiran wa batinan, yaitu mengerjakan perintah Allah zahir batin. Ngaten. Yang kedua, ijtinabul maharim, menjauhi keharaman zahir wa batin. Artinya ketok gak ketok wong, lek dosa ya aja dilakoni. Bahkan ulama niku saking wedine kecemplung nang dosa, makruh niku ditinggal. Napa contone hadirin? Niki namung contoh. Awake dhewe gurung iso. Napa? Lek adus ojo muda. Wangel-angel, kecuali lek adus ndek belik wong akeh, adewe gak muda, gak blejet. Sik gawe sempak sik nopo. Tapi kalau sudah di kamar mandi sendiri, muda. Ya odum, Mbak. Bahasanya bugil. Bugil lah. Lho iya. Mangkane kula ngomong kita ini dereng saged, kita masih cetek imane. Tapi sesekali mosok sih saulan pisan adus gak nutup aurat gak iso, ojo ditinggal kabeh lah. Malam yaf'al kulluh la apa itu? La tutrok kulluh gitu. Lek gak iso dilakoni kabeh ojo ditinggal kabeh. Minimal lah hadirin. Kata ulama niki sanes kata kula lho nggih, kata ulama itu Imam Nawawi mengatakan yo ning jero jeding lek dhewean niku yo pangeran yo ro ta. Mosok gak izin sampean muda delok Allah. Ayolah lek ning jeding kuwi ya minimal 2 kemaluan depan belakang ditutup. Ngaten. Ya. Saya kula niki bapak kula niki tiyang turen. Teng desa napa sih jenenge? Niku sing lek adus teng Belik. Zaman dulu niku lek ondok sepupu kula dadi manten kene iki lak nginep di omahe kono. Dadi lek adus bingung mesti nang Belik. Kula niku mulai cilik ora tau adus ning Belik. Dadi lek adus bingung isin katanya nyopotan. Nah, saat itu nggih jenenge wong ning Belik adus bareng ana sing umbah-umbah dan sebagainya. Niku nggih muda tapi ditutupi ngarepe. Ditutupi tangan ngoten lho. Nah, zaman dulu. Mbok nek kene kula gak ero, nek kene modele cul-culan lho modele. Tapi sik minimal. Minimal iku wong desa markesa zaman tahun sakmono ngerti isin. Zaman sekarang naudzubillah min dzalik ya Allah isin-isini. Ngakuni wong beriman tapi kadang-kadang napa wani muda. Makanya kalau panjenengan nate mireng ono ini Ustaz Abdul Somad matur ono amal jariyah, ono dosa jariyah. Contohnya seperti apa? Bintang iklan niku nggih mboten nutup aurat. Mari ngono muda sebagian niku selama fotonya masih ada, iklannya masih diputar, walaupun orangnya pakai jilbab dan bertobat, dosane tetap mlaku. Naudzubillahi min. Nah, kalau kadang-kadang niki ana wong tua niku bangga anake dadi artis. Dadi napa? Ikon sing ngenten-ngenten iki. Ya Allah, gak ngerti dosane nggih kene. Muga-muga kula lan panjenengan dijaga Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini balik malih ning jero jeding ya kudune isin. Menunjukkan takwa kita kepada Allah. Keranten takwa niku meninggalkan apa saja yang Allah haramkan. Sampeyan iso Ustaz, kula nggih sami kata jenengan, kula niku lho padha mbek sampean.
Tapi minimal lah saulan pisan ke, seminggu pisan wayahe Jumat, gak blejet, sempakan tok ngoten. Mangke lek wayahe nyopot ya andukan baru dicopot. Ditutup lah, minimal lah Pak, mosok wis ngaji ngene gak dilakoni kan kok gak manfaat ilmunya. Nah, sekalian mawon karo ngumbah sempak. Lho lah enak dah. Enak, wis gak usah butuh sabun sampean, wis langsung kari meres dipepe bare. Wong padha ae lho. Lek dipikir lho enggak. Iya, Gus. Ya, Gus. Iya. Ini amalan orang-orang saleh jenengan titeni pun, jenengan titeni. Kadang-kadang ono wong niku nggih wiritane wake, tapi sing ngeten-ngeten iki gak ditinggal, tetep adus muda nek jero jeding walaupun gak ada yang lihat. Walaupun gak ada yang lihat, tapi kan Allah Maha mengetahui. Mbok yo isin, ngono lho. Ngono lho. Ada satu orang soleh, dia ini bertahun-tahun tidak mimpi Rasulullah. Kemudian pernah membaca keterangan tentang ini, bahwasanya para wali-walinya Allah itu kalau mandi tetap nutup aurat. Mereka punya sarung basahan. Jadi sing kula nate pirsa niku sarungi Abuya As-Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki. Niku sarung khusus, Pak. Sarung niki jenenge wis gaya adus. Jadi kapan atus nggih sarung nih, atus mandi, tapi auratnya ndak kelihatan. Boleh melihat aurat sendiri, gak dosa, makruh, dan hilang kemakruhannya kalau ada uzur. Napa contohnya? Mau mencukur bulu kemaluan, ini hukumnya sunnah. Lanang wedok sunnah, guduk diingu cek gondrong, dikepang barang lalapo. Sunnah dicukur. Nah, lek cukur niki ya kudu ndelok min. Lah lek gak ndelok, waduh bahaya. Iya wis. Iya. Paham ya? Nah, ini kula sampe guyon, tapi aslinya ngene iki sunah Kanjeng Nabi. Dilampahi. Islam itu suka kebersihan. Dan ini hampir gak pernah ditinggal sama Rasulullah. Mencukur bulu ketiak sunnah. Ada satu keterangan dalam kitab Ni'alu Rasulillah, sandalnya Nabi Muhammad SAW, niku sampai keterangan tentang apa? Nabi itu suka menjaga kebersihan. Brengos dicukur, brewok dirapikan. Bahkan Kanjeng Nabi niku brewoke niku jenggote niki dikei minyak biar kelihatan rapi. Terus kemudian sering Kanjeng Nabi niku mencukur napa? Bulu keteknya niki sering dicukur. Kemudian sering gosok gigi niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian juga sering mencukur bulu kemaluan, menjaga kebersihan. Sebagian pula disebutkan dalam kitab itu termasuk kebiasaan orang Yahudi dan Nasrani adalah tidak mencukur bulu kemaluan. Dan Nabi mengatakan khalaful yahud wan nasara, berbedalah kalian dengan orang Yahudi dan orang Nasrani. Ngaten mangke matur kepada pasangan masing-masing. Ibu-ibu kono nang ngebese nang bojone, "Pak, mang ngaji ngene." Oh, nggih. Ayo, ya. Ngoten nggih. Mangke gantian. Bapake ya ngono, kono ibuke, "Bu, ya sing resik ngono lho." Nah, ini sunnah, hadzi kullu sunnah. Surga niku luas. Orang akan Allah masukkan dari pintu manapun, bisa jadi panjenengan dilebokno swarga keranten ngamalno sunahe Kanjeng Nabi sing niki. Lho nggih, Pak. Seneng lek resik niku bersih. Wis iki ya kulite ireng, mare ngono panune ting telembok, keleke rambute nyokrok. Waduh, kopros iki. Ya, inna dinana la yasluh limustahyiin, dawuhipun Kanjeng Nabi. Agama kita ini tidak cocok untuk orang yang malu-malu. Maksudnya itu lah ngomongin ya, lah brondol Ustaz ya jenenge dicukur ya brondol. Tapi niki sunnah, pahalanya satu rambut 100 kebaikan. Alhamdulillah. Wis ayo dilakoni. Ya. Zahiran wa batinan. Baik ketok wong gak ketok wong ya dilakoni. Balik malih. Mandi juga begitu. Sekarang masalahnya di sini hadirin. Niki pentingnya.
Awake dhewe niki urip matine kapan gak ono sing ngeruh. Sebagaimana kata ulama, ono wong meteng lahire kapan gak ono sing ngeruh. Padha mbek wong mati, matine kapan gak ono sing ngeruh. Tapi ketika orang itu mati, dia tidak mungkin bisa untuk memandikan dirinya sendiri sekalipun dia orang alim. Sekalipun dia orang alim, nggak mungkin dia akan memandikan dirinya sendiri. Minimal didusi wong liya. Sekarang kita bayangkan, syarat orang memandikan jenazah itu adalah seluruh anggota tubuhnya rata dengan air. Betul ya Gus ya? Seperti syaratnya orang mandi besar. Lah terus nek nyun sewu matur duka kene iki wis tuwek, kuku gak dijogo. Kadang ana ireng-irenge ndek kukune ngeten iki. Terus bulu ketiak tebal, bulu kemaluan tebal. Sing ngedusi niki nggih menungso Pak ya ana jijike. Apa meneh mudin ya gak kabeh pas wong ana kesele. Gak mungkin diobok-obok ngoten ya monten. Padahal banyu niki kudu masuk ke dalam itu. Dados nggih monggo awake dhewe ae lah hadirin. Gak siji loro kula niki memandikan jenazah. Guru saya Ustadz Munir, itu saya yang memandikan saya, Ustadz Hasan, Ustadz Salim Nur. Ngedusi. Tapi karena beliau orang fagih, ngerti ilmu agama, sing ngedusi gak ngoyo. Keleke disapu mlebu jelas kena kulit. Kenapa? Anjen resik. Lho nggih niki. Beda wong awam. Wajib kita yang memandikan itu memastikan air masuk ke rambut dan kulitnya. Wajib. Apalagi kalau jenazahnya pun kaku Pak Mudin. Waduh, ini Pak Mudin. Ini Pak Mudin? Oh angsul. Oh absen. Ya wis niku. Niku wis kaku, wangel Pak, angel. Kudu telaten wong ngedusin niku. Ya Allah. Ini dari pengalaman saya, ojo digodhokno banyu anget nggih Bu, suwe. Kadang tiyang lak ngoten oh anu kaku, wis kono banyu anget, iku nggodhoke pira suwe. Cukup jenengan golek napa namine cebuk terus digambir ruyah sak genggam ngeten, biar terus disiramkan. Set diratakno. Tunggu 3 menit, 5 menit. Lemes kabeh wis. Pengalaman iki wis kula wis pengalaman bahkan sing di kulkas tahu kula ngedusi jenazah sing di kulkas kaku pun kaku wis dadi es batu wis sakwaken ono sing godhog banyu anget tambah suwe Pak godhog banyu anget wah suwe waduh nggih mboten mateng tok kula gudhoni ae kaya ono teh manis gak apa-apa pisane ya Pak niki dikeki napa? Uyah tok. Yet, mau sak cebuk ta. Anu sing akeh uyahe nggih, cek asin lho. Set, mangke lemes. Goreng aku. Ya Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Istighfar, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Aduh. Lemes. Niki ilmu nggih, ilmu. Ayo. Balik malih. Tapi kalau kita jaga kebersihan itu ketok gak ketok insya Allah barokah enak kabeh ngoten hadirin. Ya, ini itu makna takwa. Dadi kudu moro napa namanya los ono wong nu gak isinan niku wonten hadirin. Allah cabut rasa malunya. Ya Allah, nasallallahu alaihi. Allah cabut rasa malunya. Apalagi TikTok zaman sekarang anak-anak niki bikin apa saja ya Allah. Nek ningali YouTube anak-anak kita itu nggak selektif dari orang tua, anak-anak kita akan melihat tontonan yang tidak layak dilihat. Di YouTube loh hadirin. Iya Mas yo bojone dhewe dicipok marang di video dilepokno YouTube iku lha apa sih? Gak duwe isin wong-wong ini. Dicabut malunya sama Allah. Disebutkan dalam hadis orang yang ketika dia ini berbuat maksiat tidak punya rasa malu, maka Allah juga enggak malu untuk mengadabnya di depan manusia besok yaumul kiamah. Ngono. Cara wong jaman biyen kula lek ngakoni nggih kula akoni pun Mas yo maksiat, tapi lek kate mabuk ndelik. Nggih, sik biyen ku sik ngoten. Bencong ku jaman biyen iku singit-singit Pak, singit-singit, delok jam. Satpol PP aman budal. Nggih, modele kok pengalaman kula nggih. Loh iya, lek wis gak aman, mereka nggak mangkal. Nggih, WTS juga begitu, wanita tunasusila.
Nggih, biyen lek ngarani lonte, balon, sama dulu kalau anuan saiki terang-terangan hadirin. Online, aduh tambah wis. Allah. Lah jenengan bayangkan kalau anak-anak kita ngelihat bagaimana. Ini saya pernah pengajian nasallallahu alafiyah. Ini jadi titik balik. Mudah-mudahan Allah jaga iman anak-anak kita semua. Jok lali ndongakno wong tuwa, jok lali ndongakno anak. Ojo sisian. Ndongakno wong tuwa sregep, ndongakno anak gak tahu. Jangan hadirin. Kata Sayyidina Ali, kalau anak-anak tidak kau doakan, mereka ini akan hidup bukan di zamanmu dan mereka akan mendapatkan sesuatu yang tidak seperti di zamanmu. Ini Sayyidina Ali. Makanya kini kudu hati-hati. Dadi guru nggih ngoten kudu lemah lembut kepada anak, kesian mereka. Niki kejadian teng kula piyambak. Saya ada undangan di Masjid Agung Surabaya. Duet kali Gus Ali Tulangan. Ya. Subhanallah. Nggih kula kudu kelase, Pak. Nggih, kudu kelase. Mek kula niki partai tambahan lah kasarane ngoten. Subhanallah. Mantun kula acara, terus saya ini ngokno Gus Ali waktu ini Gus Ali lek guyon serondo, Pak. Nang women kula isin, metu kula keluar dari Masjid Agung itu pulang karena kula wangsul, supir niki sik kangelan ngentokno montor, kula jalan aja sudah jalan. Teng ngajenge Masjid Agung Surabaya itu kan ana kuburan, Pak. Wonten kuburan itu. Kalau delok arek cilik-cilik di kuburan lapo, penasaran. Ini kan jane kabeh niki jalaran ini. Kok tak parani kali kula. Lah boleh gak ngaji ya? Ngono delok kene gawe klambi anu. Enggak, Lik. Lah lapo kok niki gak ngaji? Ngaji yo, Nak. Tak berapa lama keluar sekitar 7 atau 8 anak itu keluar dari kuburan. Lagi lapo bengi-bengi di kuburan kok gak wedi arek-arek iki. Terus gak suwe ono bencong nyusul itu hadirin. Kula wis gak enak ati niki. Nyingkre kula ngalih. Ono wong becak-becakan ndek kono tak takoni. Kok arek cilik-cilik lapo, Pak, ndek kono, Pak? Lho sampean gak roh, Gus? Iku bencong iku 50.000 gak apa-apa. Arek-arek cilik-cilik iku dimuti. Ngapunten nggih lek kula kasar, ngapunten sanget. Surabaya, Pak, 2 jam dari sini. Koyok ngono mentale arek cilik-cilik niki. Wis tak lah medeni ya, gak masuk akal. Ngarepe Masjid Agung Surabaya, Mas Masjid Agung Surabaya. Kula mulih nu gak ngomong kali supir kula, nek mikir ya Allah kaya ngene iman iki ya. Ini yang dijadikan momok mewedeni pol. Mana temen iki nek ana TPQ gurune genah kaya Ustaz Soni ngeten iki wis jenengan syukur hati, syukur. Loh, zaman biyen gak ono cerita kaya ngono. Ini zaman sekarang ini. 50.000 pun maksiat. Apalagi kalau kita lihat anak-anak kita main game apa, lihat pakaian-pakaian yang di situ itu. Sing susune bendol, sing ngene naudzubillah min dzalik. Ya Allah, jok dibiarkan hadirin, jok dibiarkan. Mereka anak-anak kita, mereka ini lek gak ponakane awake dhewe yo anake awake dhewe. Ojo hadirin. Lah saiki lek gak dikuatno ngeten iki. Nggih, mboten kula niki anuan nggih, kula niki sanes ustaz terkenal, kula niki wong biasa koyo sampean, kula tiyang mergosono. Sampeyan kali kula niki sak getih padha. Ayolah dieman. Ojo ndelok napa nggih statusnya yo enak sampean ustaz lho, ojo padha, anakmu anakku hadirin. Dan saya minta izin kalau saya lihat anak-anak sini kok di nggon maksiat, izinkan saya yang negur dan jenengan jangan sakit hati karena itu anak saya juga. Kita akan hidup di zaman, mereka akan hidup bukan di zaman kita sing akeh ulama. Jenengan bayangkan sekarang pakune bumi para alim ulama kata sing sedo nggih napa nggih? Iya, tersisa ulama-ulama yang enggak peduli. Mereka hanya mendekat kepada pemerintahan, dapat uang merubah fatwa. Jadi ulama niku berat apalagi zaman sekarang.
menegakkan kebenaran katanya radikal, ditangkap gak oleh anuan. Lah ngono Sanusi ya? Iya. Lu nemen Pak. Panjenengan bayangkan, seluruh ulama dunia mengatakan kafir harbi zaman sekarang adalah Israel. Karena Israel itu ketok wong Islam dipateni Pak. Mbuh ya apa carane? Mereka tidak akan terima lihat orang Islam. Seluruh ulama dunia, seluruhnya, hatta Habib Umar mengatakan sekarang ini yang disebut kafir harbi, kafir yang memusuhi orang Islam cuma satu, Israel. Pemerintah kita malah membuka hubungan diplomasi dengan Israel. Bukan hanya isu Pak, di Sukabumi sudah ada lahan yang dibeli oleh Israel Yahudi hadirin. Ya apa? Makanya jenengan sing gak ngerti apa-apa cok musuh-musuhi FPI lah. Lihat di lapangan, nggih. Saya juga anak Banser, boloku kabeh. Mereka juga bergerak. Kita hanya di daerah aman sekarang, Jawa Timur. Silahkan ke Jawa Tengah. Berapa banyak orang aku jadi nabi di sana. Silahkan ke Jawa Barat. Aliran sesat gak satu dua Pak. Ditarat oleh Menteri Agama tahun 2015, tahun 2015, 5 tahun yang silam di Jawa Barat tercatat ada 127 aliran sesat. Iku sing kena sapa? Arek nom-noman. Anak muda-muda itu. Ada jamaah Islam liberal, JIL. Mereka terang-terangan mengatakan daerah bebas Tuhan. Orang zina itu ndak ada zina kalau suka sama suka. Iya, soalnya kan saling menyenangkan lah, menyenangkan ini dapat pahala. Gendeng gendeng Pak, rusak agama dikano. Terus kita diem aja. Hah? Kalau jenengan lihat kayak begitu terus kita diam aja, ya minimal kan berontak, rame ya. Lah zaman sekarang sing rame jadi radikal. Langsung dicap Ustaz Khairuddin FPI modeli. Loh kan? Remek apa? Ya Allah, kalau sekarang ini panjenengan sedaya ning Cipta Mulya aman, ora ono apa-apa. Anak-anak kita bisa ngaji, genah, alhamdulillah. Tapi jangan sekali-kali komen dengan teman-teman yang sedang berjuang di sana, jihad dan sebagainya. Jangan pernah diam. Poso membara, hanya saja tidak masuk ke dalam berita. Papua sama Pak. Bukan benci Indonesia saja orang Papua itu, benci orang Islam. Saya punya teman di sana, muridnya Habib Jamal, namanya Ustadz Irfan. Masjid tidak boleh pakai speaker Pak, masjid dibakar Pak. Loh, masjid ini apa? Gak salah apa-apa. Papua loh. Nah, di Bangka juga begitu, Riau juga begitu, sama. Alhamdulillah Allah kirim kelompok-kelompok yang terus zahirina alal haq. Nah kita sing ning kene aman dongakno. Lek jenengan gak iso berjuang dengan mereka, doakan ya Allah kuatkan saudara-saudara saya Islam. Belum di India saya cerita. Belum di Burma, bagaimana mereka itu sholat Jumat dibakar hidup-hidup. Belum di Thailand kalau panjenengan tahu. Ada seorang perempuan hamil, dia pakai jilbab, ditarik dari belakang, disembelih lehernya hadirin dan dikeluarkan bayinya. Polisi diam saja, tidak apa-apa karena dia orang Islam. Thailand. Nah, alhamdulillah kita ning kene aman. Niku lho poin kula temeriku. Anak-anak kita terjaga. Itu tandanya Allah sayang sama kita. Teruskan perjuangan. Ojo mandek, ojo mengeluh. Caranya ini ahli sunnah wal jamaah dicekeli. Lek Islam tok ahli sunnah wakeh wal jamaah niki sing selamat. Solawatan jamaah, ayo diundang kabeh, dirangkul kabeh. Ketika orang Islam Indonesia bersatu, tidak akan ada satupun musuh-musuh Islam yang berani hadirin. Saya mendapatkan berita dari Habib Abdul Qadir bin Ahmad Maula Dawilah, pundi namine Aridwan. Beliau cerita, saya punya teman pernah ke Nederland, Belanda, dan ada satu kapal dagang VOC, gede Pak, kapal perahu. Itu cuma 15 yang datang ke Indonesia dan 350 tahun mereka berhasil menjajah Indonesia. Hanya 15 kapal
besar orang Belanda bisa memporak-porandakan umat Islam. Apa mereka pakai cara hadirin? Mereka du antar ulama. Kiai mbek habaib didu. Islam iki karena kita bercerai-berai. Tapi kalau Islam bersatu dadi siji, gak ono bedane, kuat, nggak akan ada yang bisa mengalahkan. Ingat Suriah. Ingat Suriah. Didu wong pecah. Sing ngedu sapa le? Padha Islami. Jadi pun purun jenengan ditabrakno. Aku NU gak seneng FPI. Hei, FPI anake NU. Kita satu, jadi satu. Habaib yo kiai, kiai yo habaib. Wis, itu gurunya awake dhewe. Allahumma amin. Oke? Sampai sini paham? Alhamdulillah ala dzalik. Diawali dari sini. Insya Allah nanti nyebar. Allahumma amin. Ustadz Hasanuddin ngaji, ayo ngaji nang Ustadz Hasan. Kudu guru satu orang itu guru kita semua. Tapi yo ngaji nang Habib Muhsin. Itu juga guru kita semua. Ngaji nang Habib Jamal, itu juga guru kita semua. Kita bersaudara. Dan saya berdoa sebagaimana doanya Al Habib Abdul Qadir bin Ahmad Bilfaqih. Beliau berdoa, ya Allah, masukkan kami ke dalam surga afwajan, berkelompok-kelompok. Maksudnya itu sak kelompok tadi siji kabeh. Allahumma amin. Wis kan bedane. Nah, jangan bercerai-berai. Jaga anak-anak kita. Mereka sasaran empuk orang-orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah jaga kita semua. Amin. Ya Rabbal alamin. Iki mah ngaji opo kok sampai rono-rono nih. Takwa. Qala ba'dul mufassirin. Sebagian orang ahli tafsir mengatakan di dalam firman Allah taala, ittaqullaha haqqa tuqatih. Bertakwalah kalian kepada Allah dengan sebenar-benar rasa takwa. Maknanya taatlah kepada Allah, jangan bermaksiat kepadanya. Sebut namanya, jangan pernah lupa. Seringlah bersyukur dan jangan mengkufuri nikmat Allah. 3 kriteria. Pertama, taat nang pangeran, ojo wani-wani maksiat. Senajan ya awake dhewe iki ora iso ucul saka maksiat. Wong lanang niku maksiate sing paling kathah mripat. Wong wedok maksiat paling kathah napa? Mulut. Wis dijogo. Nomor kali sing eling nang pangeran, nandi-nandi kudu eling pangeran, zikir sing akeh. Ya Allah, zaman sik niki lek dhewe ninggalno tasbih, alamat kecokot setan hadirin. Ninggalno tasbih kecokot setan kita. Lha nggih estu. Setan itu disebutaken teng kitab namanya Talbisul Iblis. Disebutaken setan niku paling gak seneng ndelok wong sembayang. Paling gak seneng. Allahu Akbar, setan itu langsung gandolan di atine, Pak. Itu ada beberapa cara, diantaranya digawe ngantuk sih. Ketika orang itu tasawuf, angop, sholat angop, iku mlebu liat gini, mlebu. Koncone teko, cepet. Ngono Pak, mlebu. Tali buka, ya, seret mlebu. Ono sing nang jero ati, ono sing nang kuping, ono sing nang mripat. Kadang-kadang sholat itu nggih, mripate niku ndelok sarunge kancane. Oh, pokok ABS kudu BHS sih lho wis ah. Salat mikir sarunge kancane. Allah. Salat setan mlebu ndek kupinge. Niki kata ulama teng kitab itu biasanya gawe ahli qiraah, wong sing pinter maca Quran. Iku salat karo niteni bacaannya imam. Bismillahirrahmanirrahim. Salat mbek kupingi krungu. Hak diwaca kok gak sah iki. Kok main utek. Iku ndek kitab iki Safinatun Najah halaman sakmene iku gak sah ngene. Salat mikir fikih. Ana sing gandolan ndek jero ati, Pak. Wah, niki kok panjang angan-angan. Apa? Salat gak eling Gusti Allah tapi eling dunyane. Mangko susuke kakean mang iku lah. Setan itu sampai disebut ta'alaq bainahum, yaitu gandolan-gandolan. Cara kula ngoten niku koyo tarsan-tarsanan iku lah. Numpak nek kene. Di atine awake dhewe niku tarsan-tarsanan. Dadi dhewe ku eling sembarang kalir. Krungu gluduk-gluduk-gluduk. Udan rek.
Karake gurung tak entas sih. Kumbahan mangi gurung garing ya Allah. Lah wis ah. Eling salat kapan nalikane tasyahud kate salam fil alamina innaka. Loh, aku sembayang ta iki lali hadirin. Sampai nemen ya wonten tiyang niku lali salat niku mendelep ilang Pak, ilang. Wayahe sujud iki lho malah maca Fatihah. Dikai ngewantuk nemen nek Gusti mbek setan coba ngewantuk wayahe tasyahud at-tahiyatul lu maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin sampai tasyahud maca Fatihah. Ono ya? Ono Pak, ono iku. Ya Allah. Ngomen kancane sebelah lek salat tangane ngene. Iku ya ketok ae setan lu mau ndelok. Iki golek sinyal ya. Repot. Aduh, tahunan kita kayak gitu dibuat mainan. Ini asal diambil dari hadis Kanjeng Nabi umur 40 dosane si akeh timbang taate ambek setan itu tangane wong umur 40 diketno model koyo ngene khusuk. Cara wong kene dijundung ini lah awakmu model apa ya dar gombes sih ngono. Kayak tulinan mbek setan. Lalu kalahnya bagaimana? Bil ilm, kelawan ilmu. Ngaji. Fikih, ngaji sama adik saya ini. Mangke Fatihah niku syaratnya krungu dhewe. Tasyahud sampean krungu sore dhewe. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut. Ngono. Baru engko iso kaeling iku, fokus nang bacaan. Gitu hadirin. Dalam ini mondok dulu ke PIK sebentar, ngambil tahsin Quran sama Romo Yai Basori Alwi. Subhanallah, Romo Yai itu sampai waktu ngajar beliau cerita begini. Aku ini wis dadi juri internasional wong maca Quran. Kan internasional Pak, Romo Yai Basori ke Mesir kemana lho. Kupinge iku lek ono Allah yarham sampun seto. Kupingnya beliau itu lek krungu ana wong maca ning ngowos, iku titen. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya iku jinu ngowos. Tawiten. Beliau itu shot gak mencucu. Ihdinas siratal mustaqim. Iku salah kabeh wis lek nang Romo Yai. Si po lunga mustaqim. Ngono, Pak. Pun aku itu paling abot kudu dadi imam le, dadi makmum. Lho napa iki? Kopengku iki lho. Lek krungu imam keliru, iku kopeng iki ora anu, iki kopeng iki dileboni setan le. Itu beliau. Dadi kopeng iku malah aku ora mikir sembayangku, malah mikir iya bacaannya si imam. Itu kata beliau aku iki dileboni kopengku dileboni setan. Masya Allah. Wa aqimis sholata li dzikri, dirikan sholat untuk mengingatku dawuhipun Gusti Allah. Kudu gawe ngiling sarungi kancamu. Ibu-ibu yang ngono ndelok lho kok gak padha ndure motive ngene sore kok kotak-kotak ndure kembang-kembang iki tuku ndek endi iki ndelok modele altara iki lho ada wis tambah dawa lek wong wedok iki tambahan. Mangkano sunnah hukumnya bagi perempuan itu pakai mukena warna putih. Saiki gak abang. Oh, lu malah sing anak-anak gambar Doraemon wonten. Nggih Bu nggih? Kuda poni. Waduh wis embo wis. Ini loh. Lek gak ngaji ro teko ndi awake dhewe. Apa itu dalam Al-Qur'an? Apa? Inda kulli masjidin khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Kalau panjenengan mau sholat itu pakai pakaian perhiasan sholat. Kelambi takwoni didewekno. Kalau jenengan zaman dulu ya lihat ya, jenengan lihat zaman dulu. Itu musola, masih musola cilik, niku mesti ono jubah dicantolno. Engko sing imami cek gawe jubah, masih klambine batik ae jubahan. Bismillah. Lain rasanya hadirin seandainya ya. Kita sholat semua pakai putih semua.
rasane lain, Pak. Tapi nggih mboten saged kula wonten niku wong kene iki playgroup Pak. Engko bijing damel putih nggih, wono sing blontek ku ya ono. Wah. Engko wis klambine putih, kopi ae cem-cem Pak. Bu, bodo sing seleng, bodo sing aduh campur padha ae Pak ya angel. Angel. Tapi nggih monggo, ayo bismillah niki carane khusyuk digoleki dhewe-dhewe. Sing seneng sumuk ya sumuk. Nggih, sing senengane isis ya isis lah ayolah. Tapi tetap satu. Sik mending jamaah, ngono lho, untunge. Balik malih supaya menghilangkan taswish atau bisikan-bisikan setan itu, ya kita ngaji. Dan jangan beda-bedakan. Anu yo, enak yo ngaji ndek Ustaz Khairuddin, gak koyo ndek kono. Harah kono. Setan kon. Yo ora padha, wong cangkeme ora padha kok kate-kate padakno lho. Tapi ojo ngomong sing ndek kono muni gak enak. Kok kan sing gak enak. Kita cocok sama satu orang, tapi guru kita nggak ngajarin kita untuk membenci kepada guru yang lain. Hormati. Saya sama ini, sama adik saya, satu. Metode kita beda. Kula lek kon nguri arek nom-noman, gak kirane telaten, Pak. Pengen tak gites ya, arek nom-noman iki. Tapi beliau telaten, arek SMP ngaji, iki telaten. Kula, pengen tak antem ya. Kula ngaji sing ngeten-ngeten iki sana wis cara mikire wis tuwek kabeh. Dicoba kula teng Puri Cempaka Mukti niku ya SMP ngono Ustaz. Aduh. Kene ngaji, kono ono sing handphonean. Salaman mbek wedok jamaah anu wis samene ketemu maneh lho aku mah ngaji ki nganggur. Dadi isine ngamuk-ngamuk tok teng mriku niku. Sesuk kula pamit, kula mboten ngajarin apa jantung kula ndrodok lek ngaji nek ngene. Kula tak ngaji nek Cipta Mulya ae wis. Tuwek-tuwek wis kena gawe mikir. Orang punya maziyah masing-masing, ini telaten, kula mboten wis tak piting ae kabeh wis. Iya, makanya macam-macam nggih. Tapi siji, kabeh niku dadi siji. Ayo sing rukun, mudah-mudahan Allah perkuat Islam di Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita akan bahas malih keterangan tentang apa itu takwa pada kajian yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Nul adzan nul.